Ce genre de match il permet à quelques joueurs de gagner des points. S'ils gagnent des points, أكيد معناتها باش يدخلوا في الحسابات نتاعنا الموجودة و ils sont là، معناتها que ce soit لاغي يعمل un très bon match، وائل دربالي يعمل ماتش باهي، بوزيان دخل دخله باهيه، بن علي on l'a récupéré بعد une blessure طويله، عمل سوعة باهية على مستوى الخذا un temps de compétition. Donc نتصور اللي plus قاعدين نقدموا plus معناتها ثم les retours de blessures موجوده، les retours de la non compétitivité موجودين، قاعدين ياخذوا في temps de compétition باهيين هذوما les matchs كاو. Donc اكيد il y avait des choses positives ربحناهم في الماتش تاع اليوم. Le derby عنده ال charme نتاعو، que ce soit لينا que ce soit لهم. يعني بالنسبه لنا نحن les résultats du match، les trois résultats ينجموا يخليونا نجموا نهزوا ال championnat فيهم، كيما هما زاد كيف كيف. Peut-être هما عندهم اكثر l'obligation، لكن نحن عندنا des choix، عندنا des options نجموا نخدموا عليهم. Le match sera important mais ماهوش décisif بالنسبه لي انا وبالنسبه لنا نحن. Il y aura quatre matchs، نجموا لا قدر الله ما نربحوش الدربي نجموا نهزوا، كيما نجموا نربحوا الدربي وما نهزوش ال championnat. Donc نحن le plus important c'est que باش نحضروا رواحنا كيما يلزم وباش نعملوا le match qu'il faut، mais ça sera pas un match de vie ou de mort. عندنا quelques cas de blessures و suspension كيما قالوا الاخرين، كيما تعرفوها الناس الكل نتاع بليلي. On va s'adapter، معناتها on va faire avec وان شاء الله لاباس.